Вӗҫленсе пырать, эппин, иртнӗ кунсене пӗтӗмлетмелле. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан ку ҫул вырма ӗҫӗсем маларах пуҫланчӗҫ. Иртнӗ ҫул ҫак вӑхӑт тӗлне тӗш-тырра 7% ытла ҫеҫ ҫулнӑ пулсан, кӑҫал ҫакна 30% ытла пурнӑҫланӑ. Ҫумӑрлӑ ҫанталӑкчен республикӑра 100 000 яхӑн гектар ҫинче пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене пухма ӗлкӗрнӗ. Ку вӑл пӗтӗм лаптӑкӑн 1,3 пайӗнчи кӑшт ытларах. Хуҫалӑхсен пӳлмисем ылтӑн пӗрчӗпе тулаҫҫӗ, вӗсене 300 000 тонна ытла тӗш-тырӑ кӗнӗ ӗнтӗ. Пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсен тухӑҫӗ савӑнтарать, гектартан 35 центр ытла тухса пырать. Пӗлтӗрхи кӑтарту 27 центрпа ҫеҫ танлашнӑ. Иртнӗ кунсенче йӗпе-сапа, паллах, ҫӗр ӗҫченне пысӑк чӑрмав кӳчӗ. Ҫанталӑка улӑштараймӑн. Ытти нумай ыйтӑва вара ҫӗр ӗҫченӗ хӑй татса пама тӑрӑшать. Паллах, патшалӑх пулӑшӑвӗсӗр те май ҫук. Ку тӗлӗшпе эрнекун Раҫҫей ял хуҫалӑх министрӗ Дмитрий Патрушев телекӗпер меслечӗпе ятарлӑ канашлу ирттерчӗ. Хальхи вӑхӑтра ялта хуларинчен кая мар пурӑнма майсем пур. Патшалӑх та ҫамрӑксем ялтах тӗпленччӗр тесе тӗрлӗ программа хута ярать. Вӗсенчен пӗри вӑл ял тӑрӑхӗсен комплекслӑ аталанӑвӗ. Унпа усӑ курса ялти мӗнпур ӗҫе пурнӑҫлама пулать. Ӳркенмелле мар. Тата патшалӑх программисене хутшӑнма тивӗҫлӗ паха проектсем хатӗрлемелле. Тӗрлӗрен пулма пултараҫҫӗ вӗсем. Ялсене кӑвак ҫулӑмпа тата шывпа тивӗҫтерес тӗллевлисем, ача садӗнче е шкулта юсав ӗҫӗсем ирттермеллисем тата ытти те. Тепӗр программа ҫурт-йӗр ҫӗклессипе ҫыхӑннӑ. Ку программӑпа ӗнтӗ ҫӗнӗ урамсене ҫавӑн пекех ҫулсем тума пулать. 21-мӗш ҫул валли кӑна ҫул тума пӗр миллиард ҫурӑлӑх тенкӗ заявкӑсем панӑ паянхи кун ял хуҫалӑх министерствине. Ял хуҫалӑх предприятийӗсем патне асфальтлӑ ҫулсем тума пулать. Чылай чухне ҫул ял витӗр тухать. Ҫакӑ предприятишӗн те, ялта пурӑнакансемшӗн те питӗ меллӗ. Ҫамрӑксем ялта ҫурт хӑпартсан тӑкаксен 80 процентне патшалӑх саплаштарать. Ку пӗлтерӗшлӗ тӗрев анчахрах ӗҫлеме пуҫланӑ. Ял ипотеки программа та туллин пурнӑҫа кӗрсе пырать. 300 яхӑн ҫын 500 миллион тенкӗ илнӗ те ӗнтӗ. Анчах та тепӗр чӑрмав сиксе тухнӑ. Туянмалли ҫуртсем, хваттерсем пур районта та ҫук иккен. Ҫӗрпӳ, Вӑрнар, Шупашкар районӗсенче кӑна ку енӗпе лару-тӑру лайӑххине палӑртать Сергей Артамонов. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Ял хуҫалӑхӗнчи ӗҫсемпе Олег Николаев вырӑна ҫитсе те паллашрӗ. Муркаш тата Етӗрне районӗсенче пулчӗ республика ертӳҫи. Ҫӗр ӗҫченӗсемпе кӑна мар, ытти тытӑмра тӑрӑшакансемпе те тӗл пулчӗ вӑл. Ҫул ҫӳреве манӑн ӗҫтешсем те тухрӗҫ, Алексей Зотиков йӗркипе каласа кӑтартать. Муркашри вулавӑша ҫӗнетме федераци хыснинчен 5 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Нухратпа юсав ирттернӗ, сӗтел-пукан, хальхи техника хатӗрӗсене туяннӑ, кӗнеке фондне ҫӗнетнӗ. Вулавӑшӑн ӑш-чиккине илемлетнӗ чухне вырӑнти уйрӑмлӑхсене тӗпе хуни куҫ кӗрет. Шыв сиккине аса илтерекен кӗмӗл каскад савӑнтарать. Унтан чи пуян юман пирӗн районта пур, чи ватӑ юман, ҫана аса илтерекен полкӑсем пур пирӗн унта. Библиотека пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернет кӗртнӗ. Ку ытти вулавӑша кӗрсе электронлӑ мелпе кӗнеке вулама май парать. Кӗнеке ҫуртӗнчи компьютерпа право тата финанс пӗлӗвӗсене ӳстерме те пулать. Ачасем валли ятарлӑ лапам ӗҫлет. Олег Николаев ҫӗнӗ вулавӑшра тӗрлӗ ӑрури ҫынсене кӑсӑклӑ пулассине каларӗ. Ҫав вӑхӑтрах ҫӳлӗксенче чӑваш кӗнекисем сахаллине палӑртрӗ. Ҫӗнӗ стенасем, ҫӗнӗ оборудовани те, шел пулин те, чӑваш сӑмахӗсемпе сахалтарах ҫырса кӑтартни курӑнчӗ ман куҫа. Ҫавӑнпа та малалла ҫӗнӗ объектсене кӗртнӗ чухне, тен, кунта та вӑл япаласене урӑхлатмалла пирки калаҫса татӑлса ҫирӗплетсе хурӑпӑр ӗнтӗ. Ҫав енлӗ рекомендацисене пӗтӗм муниципалитет администрацийӗсене ҫитерӗпӗр хамӑр енчен. Кун хыҫҫӑн Олег Николаев Агрико пӗрлешӳре пулчӗ. Кунта упленкепе вешенка ӳстереҫҫӗ. Уйӑхне 25 тонна таран тухӑҫ пуҫтараҫҫӗ. Предприяти производство лаптӑкӗсене анлӑлатма тӗллев лартнӑ. Муркаш районӗ тӗп хула ҫывӑхӗнче тата пысӑк ҫул ҫинче пулнипе усӑ курать. Ҫакӑ туса илнӗ тавара вырнаҫтарма май парать. Савӑнтарать Муркаш районӗнче ҫӗнӗ предприятисен пурри кӑна мар, тата вӗсен аталанӑвӗ планӗ пурри. Ҫак аталанӑвӗ планӗсене памалла, мӗнле пурнӑҫа кӗртмелли чӑрмавсене те паян сӳтсе яврӑмӑр. Ҫывӑх вӑхӑтра, паллах, вӗсене мӗнле пурнӑҫа кӗртмелли пирки тӗрлӗ енлӗ йышӑнусем йышӑнма палӑртса хутӑмӑр. Муркаш тӑрӑхӗнчен Олег Николаев Етӗрне районне ҫитрӗ. Кунта вӑл ял хуҫалӑх тытӑмӗнче ӗҫлекенсемпе тӗл пулчӗ. Ӑнӑҫлӑ аталанса пырас тесен ҫӗр ӗҫченӗсен тӗрлӗ кооперацисене пӗрлешмелле. Ҫакӑ пахалӑхлӑ продукци. Продукци кӑларма, суту-илӳн пушӑ вырӑнӗсене йышӑнма май парать. Ҫак тӗллеве пурнӑҫлама тупӑшлӑ продукци туса илмелле. Сӑмахран, тырӑпа ӗҫленӗ пулсан хамӑр республикӑрах унран ҫӑкӑр-булкӑсем тусан тупӑшӗ пысӑкрах пулать. Ял хуҫалӑхра тӑрӑшакансене патшалӑх пысӑк тӗрев кӳрет. 20 ытла пулӑшу федераци хыснипе пӗрле тепӗр 10-шӗ республика хыснинчен. Вӗсене илме тӗрлӗ программӑсем пур. Пуҫлакан фермерсем илме пултараҫҫӗ вӗсен грантне. Унсӑр пуҫне агростартап те пӗринте пӗлтӗртен пуҫласа ӗҫлесе кайрӗ. Ку вӑл национальный проект. Ҫак программӑпа илме пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫемьеллӗ фермӑсене поддержать туса пырасси пирки ҫак грантсем юлаҫ паян 10 миллионтан 30 миллион таран ӳстересси пирки калаҫҫӗ. Кӑна чӑнах та ӳстерме пулать. Но манса каймалла мар, 40% хӑйсен фермерсен хушса тӳлемелле пулать ҫак патшалӑх 60% ҫумне. Какай, сӗт тирпейлекен предприятисем хута ярсан патшалӑх тӑкаксен 60% саплаштарать. Ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлесе кайма патшалӑх тӗревӗсӗр йывӑртарах. Тупӑшлӑхӗ те 1% кӑна ҫитет. Патшалӑх пулӑшӑвӗпе тупӑшлӑх шайӗ те 15% ҫитме пултарать. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Республикӑри 22 промышленность предприятийӗнче 100 000 тӗрлӗ электротехника хатӗрӗ туса кӑлараҫҫӗ. Вӗсенчен хӑшӗ-пӗринче ҫӗршыври энергетика тытӑмӗнчи пӗрлешӳ ӗҫченӗсем пулса курчӗҫ. Пӗрлешӳсем аван аталаннине импорта улӑштармалли туртӑмпа килӗшӳллӗн ӗҫленине палӑртрӗҫ вӗсем. Энергетика хальхи экономикӑн чи кирлӗ те пӗлтерӗшлӗ пайӗсенчен пӗри шутланать. Релематика нумай ӗҫ тӑвакан комплекслӑ ӑслӑлӑхпа производство предприятийӗ. Кунта кӑларакан таварпа ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче усӑ кураҫҫӗ. Паян ҫирӗп аталанса пыракан пӗрлешӳре 470-е яхӑн специалист вӑй хурать. Вӗсенчен кашниех производствӑри темле кӑткӑс тӗллеве те татса пама пултарать. Раҫҫейӗн реле хӳтӗлевӗпе автоматика оборудовани рынокӗнче республика тӳпи 40% ытла йышӑнать. Тӗлпулӑва пуҫтарӑннисем импорта хамӑр таварпа ылмаштарасси пирки тата киберхӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсене сӳтсе яврӗҫ. Ҫавӑн пекех электротехника кластерӗ валли специалистсем ытларах хатӗрлесси ҫинчен тата вӗренме кӗрекенсем валли бюджет вырӑнӗсем нумайрах хатӗрлемеллине палӑртрӗҫ. Промышленность предприятийӗсенче цифра технологийӗсене ӗҫе кӗртессипе правительство ҫуртӗнче онлайн мелпе сӳтсе яврӗҫ. Тӗлпулӑва хутшӑнакансем цифра экономики коммерцилле мар пӗрлешӳпе Чӑваш Ен правительстви. Экономика аталанӑвӗ цифра технологийӗсемпе тачӑ ҫыхӑннӑ. Паян ку сфера пур тытӑма та пырса тивет. Электротехника кластерне кӑна мар, ытти заводсемпе пӗрлешӳсене те. Цифра технологийӗсемпе экономикӑн тӗрлӗ тытӑмӗнче усӑ курассипе унччен тӗтӗмленӗ. 2002 ҫулта хута кайнӑ электронлӑ Раҫҫей программа ку ӗҫри ӑнӑҫлӑ тапхӑр пулнӑ. Шӑпах ун чухне КАПРУ портал ӗҫлесе кайрӗ. Паян Чӑваш Енре цифровизацие пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Республикӑн социаллӑ пурнӑҫӗпе экономика аталанӑвӗн комплекслӑ программинче те Чӑваш Енре цифра технологийӗсене анлӑрах усӑ курассине палӑртса хунӑ. 2021 ҫулччен мӗнпур социаллӑ пӗлтерӗшлӗ объектсене пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернетпа тивӗҫтермелле. Кунта шкулсем те, фельдшерпа акушер пункчӗсем те кӗреҫҫӗ. Цифра технологийӗсене пӗтӗм сферӑна ӗҫе кӗртни пурнӑҫ пахалӑхне лайӑхлатма, патшалӑх пулӑшӑвӗсемпе хӑвӑртрах тата тухӑҫлӑрах усӑ курма май парать. Усламҫӑсен ирӗкӗсене хӳтӗлесси, республикӑна ҫӗнӗ инвестицисем илӗртесси, предпринимательсен ӗҫ-хӗлне аталантарма меллӗ майсем туса парасси. Ҫак тӗллевсене ҫӗнӗ тытӑм координаци канашӗ пурнӑҫа кӗртсе пырӗ. Услам ӗҫне аталантарассипе республикӑра темиҫе фонд, канаш, пӗрлешӳ те пур. Анчах та ҫакна кашни хӑйне майлӑ ӑнланать. Тӗп тӗллеве пурнӑҫланӑ май вӗсен ӗҫӗ тӗрлӗ енне сапаланни те пулать. Чылай чухне усламҫӑсем ҫак институтсем мӗнле пулӑшу панине пӗлмеҫҫӗ те. Ҫакна та палӑртмалла, институтсем пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеменни куҫкӗрет. Ҫак кӑлтӑксене пӗтерме йӗркеленӗ те ҫӗнӗ тытӑма. Координационный советӑн тӗп тӗллевӗ ҫак услам ӗҫӗ, инвестици енӗпе ӗҫлекен предпринимательсене пулӑшса пырасси тата вӗсен интересӗсене сыхласа тӑрасси ӗнтӗ. Шел пулин те, пирӗн нумай предпринимательсем калаҫҫӗ ӗнтӗ, вӗсем хӑйсен ӗҫӗнче тӗрлӗ енлӗ административлӑ сенчен чӑрмав кӳнӗ пирки. Вот ҫак чӑрмав час-часах тӗрлӗ инвестпроектсене пурнӑҫа кӗртнӗ чухне тӗрлӗ енлӗ разрешени е килӗштерӳ ӗҫӗсене тунӑ чухне сиксе тухать. Ҫавӑнпа та эпир ҫак совета ӗҫлеме чӗнтӗмӗр ҫак надзора туса пыракан федераци енӗнчен пирӗн республикӑра ӗҫлекен органсене. Унсӑр пуҫне, паллах, пирӗн Чӑваш Республикин правительство представителӗсем пулӗҫ, предпринимательсенчен, вӗсен обществӑллӑ организацисенчен представительсем пулӗҫ тата банкирсем, вӗсем те кашни кун ҫак предпринимательсемпе ӗҫлесе вӗсен йывӑрлӑхсене курса тӑраҫҫӗ. Сиксе тухнӑ ыйтусене координаци канашӗ татма пулӑшӗ. Услам валли пӗр чӑрмавсӑр ӗҫлекен йӗркене хута ямалла. Кунта усламҫӑсем кӑна мар, тӗрлӗ тытӑмри предприятисем те пулӑшу илме пултарӗҫ. Чӑваш Енре туса кӑларакан тавара чикӗ леш енче те ытларах пӗлме пуҫлӗҫ. Ҫакӑн пирки калаҫрӗҫ те Чӑваш Республикин экономика аталанӑвӗн тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Дмитрий Красновпа Раҫҫейӗн ытти ҫӗршывсемпе ӗҫлӗ хутшӑнусем йӗркелекен ассоциацин тӗп секретарӗн ҫумӗ Марина Коростелева. Чикӗ леш енчи ҫӗршывсемпе ӗҫлекен ассоциаци йӗркеленсе кайнӑранпа кӑҫал 95 ҫул ҫитрӗ. Паян вӑл пулӑшнипе 130 ҫӗршывпа килӗшӳ тунӑ. Юлашки ҫулсенче Индипе тачӑ ӗҫлеме пуҫланӑ иккен. Нумай пулмасть Шри-Ланкан Раҫҫейри посолӗ улшӑннӑ, ҫӗнӗ элчӗпе хутшӑнусем ҫирӗпленеҫҫӗ. Цейлон тутлӑ та техӗмлӗ чей тӑвассипе палӑрать. Унта кӑларакан сайра чейсене кӗҫех пирӗн патра та туянма май пулӗ. Чӑваш Ен вара сиплӗ пылпа, тутлӑ конфет-премӗкпе палӑрать. Ку ҫеҫ мар, чӑваш культури те илӗртмелле хӑнасене. Республикӑри предприятисем тавара чикӗлешене ӑсатаҫҫӗ-ха. Малашне вара ҫакна тата та вӑйлатмалли пирки калаҫса татӑлчӗҫ тӗлпулура. Чӑваш Енри 14 муниципалитетра талӑкра чирлекенсен йышӗ республикӑри вӑтам кӑтартуран пысӑкрах. Етӗрне тата Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗсенче кӑшӑллӑ вирус ҫаклатнисем ик хут ытларах. Ҫав вӑхӑтрах кунта мобильлӗ ушкӑнсем ӗҫӗ те лайӑхпа палӑрса тӑмасть. Мӗншӗн-ха? Ҫак ыйтӑва ҫывӑх вӑхӑтра уҫӑмлатмаллине хытарсах каларӗҫ Чӑваш Ене кӑшӑллӑ вирусран сыхлама йӗркеленӗ штабӑн черетлӗ ларӑвӗнче. Влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем ҫитес эрнерен фитнес тата массаж залӗсем, бассейнсем, саунӑсем ӗҫлеме пулассине каларӗҫ. Алина Сусметована сӑмах. Пушӑ койкӑсен хисепӗ ӳссе пырать. Ку кӑтарту 74%-па танлашать. Тунтикунран кӑшӑллӑ вируспа чирленисене йышӑннӑ иккӗмӗш хула сыватмӑшӗ те малтанхи йӗркепе ӗҫлеме пуҫлать. Ку эрнере пур районти сыватмӑшра та кӑмӑл тӑвакансем тест тутарма пултарнӑ. 1600 ытла ҫын ҫакӑнпа усӑ курнӑ та. Вӗсенчен 34-шӗн вирус пуррине палӑртнӑ. Тест тӑвассипе Шупашкар хули лайӑх ӗҫлени курӑнать. Эрнере пин ытларах тӗпчев ирттернӗ. Районсенче ҫак ӗҫ уксахлать-ха. Лайӑх енчен иккӗшне ҫеҫ палӑртмалла. Патӑрьелӗнче 54 ҫын хӑй ирӗкӗпе тест тунӑ пулсан, вӗсенчен виҫҫӗшӗн чир пуррине пӗлтернӗ. Шӑмӑршӑри сыватмӑшра 32 тӗрӗслев тунӑ. Кунта та виҫӗ ҫынна мур ҫакланнине палӑртнӑ. Тишкерӳ ҫакна кӑтартса пырать. Чирлекенсенчен нумайӑшӗ халӗ канса килнисем е регион тулашӗнчен ӗҫлесе килекенсем. Мари Эл, Санкт-Петербург, Тутарстан тӑрӑхӗсенчен ытларах чир ертсе килеҫҫӗ. Ҫавна май ларура мобильлӗ ушкӑнсен ҫак ҫынсен тӗлӗшпе ытларах ӗҫлемелли пирки каласа хӑварчӗҫ. 2000 ытла ҫын ИФА тестне тунӑ. Вӑл организмӑн чирленӗ хыҫҫӑнхи хӳтӗлев шайне палӑртать. Тест тунисенчен виҫҫӗмӗш пайӗ чирлесе ирттернине палӑртнӑ. Чӑваш Енри сиплев ҫурчӗсем сывлӑх енчен хавшаккисене йышӑнма пуҫларӗҫ. Ҫур уйӑхра 22 пациент кӑшӑллӑ вирус ҫакланнӑ хыҫҫӑн хӑйӗн сывлӑхне ҫирӗплетет. Инсульт хыҫҫӑн, вӑраха кайнӑ чӗре тата юн тымарӗсен чирӗсемпе аптӑракансем, йывӑр суранланнӑ хыҫҫӑнхисем санаторисенче ҫур уйӑхра 100 ытла ҫын сипленнӗ. Кӗҫех ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланать. Куславкка районти Аслӑ Куснарти шкул тӗлӗшпе Роспотребнадзор ӗҫченӗсен ыйту пур. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев шкулта авӑнӑн пӗрремӗшӗнче ачасене йышӑнмаллине, ҫавна май пур ҫитменлӗхе те пӗтермеллине каларӗ. Вӗрентӳ министерствин ӳт температурине виҫмелли хатӗрсене тата дозаторсене туянас ыйтӑва та татса памалла. Студентсем тӗлӗшпе те ҫӗнӗлӗх пур. Общежитире пурӑнас текенсене коронавирус тестне тутармасӑр вырӑн памаҫҫӗ. Роспотребнадзортан пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫакӑ тӳлевсӗр пулмалла. Эрне кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев. Кӑшӑллӑ вирус пуррипе ҫуккине, унпа чирлесе чӗрӗлнине тӗрӗслес текенсен шучӗ малтанхи пекех йышлӑ. Халӗ ҫак анализсене республикӑри кашни пульницарах пама пулать. Анчах та вӑл тухтӑртан ятарлӑ направлени илнӗ пациентсемшӗн ҫеҫ тӳлевсӗр пулӗ. COVID-19 вирус пуррипе ҫуккине сыватмӑшсенче икӗ мелпе тӗрӗслеҫҫӗ. Сӑмсапа ҫӑвартан анализ илсе тата юнра вирус пуррипе ҫуккине тишкерсе чирпе кӗрешекен япаласене кӑтартакан тест туса. Кӗлеткере антитела текен белок тупӑнни тухтӑрсене ҫын хальхи тапхӑрта вируспа чирлӗ пулнине е унпа чирлесе чӗрӗлнине ҫӑмӑллӑнах пӗлме май парать. Халь пирӗн анализсем ҫак анализатор кӑларса пачӗ. Тӗрӗс цифрӑсем формулӑпа кашни сывороткӑна тӗрӗслесе шутласа паратпӑр анализ. Пысӑк цифрӑсем те пур, пӗчӗккисем те. Анализ парас текенсем ытларикунпа кӗҫнерникунсерен 9 сехетрен пуҫласа 15 сехетчен больницӑна ҫитме пултараҫҫӗ. Анчах килес умӗн маларах ҫырӑнмалла. Анализ тӗрӗс пултӑр тесен шыв ӗҫнипе апат ҫименнисӗр пуҫне карланкӑна эмелпе сапма, чӳхеме тата пирус туртма юрамасть. Коронавируса тӗрӗслеме ПЦР методикӑпа ИФА методика хакӗсем тӗрлӗрен. Мӗншӗн тесен ИФА методикӑпа ПЦР методика уйрӑлса тӑраҫҫӗ пӗр-пӗринчен. Тата вӗсене Вӗсене тӗрӗслеме тӗрлӗрен аппаратпа и тӗрлӗрен реагентсемпе ӗҫлеме тӳр килет. Ҫак чир тапхӑрӗ пуҫланнӑранпа тӗрӗсленме кӑмӑллакан ҫынсем мӗнле нумайӑн пулнӑ, халь те ҫавӑн пекех кӑмӑллисем нумай. Ҫынсем тӗрӗсленесшӗн, хӑйсем чирли-чирлӗ маррине питӗ пӗлесшӗн. Тухтӑртан ятарлӑ направлени пур пациентсене тӗрӗслеве тӳлевсӗр ирттереҫҫӗ. Республика ертӳҫи Олег Николаев пуҫарнипе Чӑваш Енре 3 уйӑха яхӑн пӗрле ыркӑмӑллӑх фончӗ ӗҫлет. Вӑл кӑшӑллӑ вируса хирӗҫ кӗрешекенсене, сывлӑх сыхлав тытӑмӗнче тӑрӑшакансене пулӑшу кӳрет. Пандеми вӑхӑтӗнче шур халатлӑ чылай ӗҫченшӗн сыватмӑш иккӗмӗш кил пулса тӑчӗ. Талӑкӗ-талӑкӗпех вӑй хунӑ тапхӑрта чирпе кӗрешекенсене тӗрлӗ енлӗ пулӑшупа хавхалану пани пӗлтерӗшлӗ. Ҫакна тӗпе хурса пӗрле аталану фончӗ республикӑри васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗнчи тухтӑрсемпе фельдшерсене тӳлевсӗр апатпа тивӗҫтерет. Кунне 3 хут ирхи, кӑнтӑрлахи, каҫхи апатпа тивӗҫтереҫҫӗ. Конечно, апатне лайӑх тесе панӑшӑн пирӗн машине те пӑхмалла, адрессене те ҫӳремелле, магазина тухма та вӑхӑт ҫук. Эпир пурте пӗр коллективра вахтӑпа ӗҫленӗ пирки киле ҫӳреме те, апат пӗҫерме те вӑхӑт ҫук. Ковид-19 чирпе кӗрешекен бригадӑсене вӗри те техӗмлӗ апатпа тивӗҫтерме пӗрле фонд 2 миллион ытла укҫа уйӑрнӑ. Ҫакӑн евӗр пулӑшу шурӑ халатлӑ ӗҫченсене пысӑк ҫӑмӑллӑх кӳрет. Ҫак ятарлӑ бригадӑсем вӗсем вахтӑпа ӗҫлерӗҫ. Ҫавӑн пекех вӗсем 8 кун киле каймасӑр кашни кунах 12-шер сехет ӗҫлесе 12 сехет профилакторинче пурӑнчӗҫ. Паллах, вӗсене профилакторинче те киле ӗҫе тухас умӗн те, ӗҫрен килнӗ хыҫҫӑн та апат ҫитерсе тӑтӑмӑр. Пӗрле фонд ҫавӑн пекех Ҫӗнӗ Шупашкарпа Канаш хулинчи, Вӑрнар, Патӑрьел районӗнчи васкавлӑ пулӑшу бригадисене те вӗри апатпа тивӗҫтерет. Сиплевҫӗсем тӗрӗс-тӗкел, сывӑ пулсан кирек епле чир-чӗрпе йывӑрлӑха та ҫӗнтерме ҫӑмӑлрах пулӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑри ҫулсем ҫинче ачасемпе ҫыхӑннӑ 85 инкек пулнӑ. Вӗсенче пӗр ача вилнӗ, 98-шӗ суранланнӑ. Ашшӗ-амӑшӗ 12 ҫула ҫитмен ачисене ятарлӑ ларкӑчра турттарса ҫӳременни, хӑвӑртлӑха ӳстерни инкек патне илсе ҫитернӗ. Инкекре шар курнӑ кашни 3-мӗш ача ҫул урлӑ каҫнӑ. Иртнӗ эрнере кӑна пӗр кунта 3 ача тимӗр ут айне лекнӗ. Патӑрьелте 12 ҫулхи хӗрача ҫул урлӑ ирӗк паман ҫӗртрен каҫнӑ, ӑна машина ҫапса хӑварнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарти 9 ҫулхи арҫын ача Шупашкарта ҫак ӳсӗмри ҫул ҫине чупса тухнӑ. Ҫакнашкал инкексем кашни кун пулаҫҫӗ. Ҫул ҫинчи пӑтӑрмахсем ытларах чухне аслисем ачисене ҫул урлӑ мӗнлерех каҫмаллине вӗрентменнипе, ҫул ҫинче выляма юраманнине ӑнлантарманнипе ҫыхӑннӑ. Велосипедпа ярӑннӑ чухне инкек пулни те сайра мар. Ачасем йӗри-тавра пӑхмасӑр малалла ыткӑнаҫҫӗ. 16 ача машина урапи айне лекме те ӗлкӗрнӗ. Ҫуллахи вӑхӑтра ача лапамӗнче ал-урине хуҫнӑ, пуҫ мимине кисретнӗ, чӳречерен ӳкнӗ тӗслӗхсем те йышланаҫҫӗ. Сарӑмсӑр инкексен тӗп сӑлтавӗ ашшӗ-амӑшӗ тимлеменни. Иртнӗ эрнере кӑна чӳречесенчен ӳксе 3 ача вилнӗ. Кунсерен 80-на яхӑн пациент ача-пӑча больницин суран пӳлӗмне килет. Республикӑра ҫулталӑк пуҫланнӑранпа шыв ҫинче 25 инкек пулса тухнӑ, 23 ҫын путса вилнӗ. Вуншар ҫынна ҫӑлавҫӑсем шыв тыткӑнӗнчен хӑтарса ӗлкӗрнӗ. Вӗсем вӑхӑтра ҫитеймен пулсан Шупашкар районӗнчи 3 Юман дача поселокӗ ҫывӑхӗнче те хӑрушӑ инкек пулатчех пуль. Атӑл тӑрӑх катерпа ярӑнакансене ҫӑлавҫӑсем пулӑшнӑ. Инкеке лекнӗ ушкӑн ҫула тухас умӗн ҫанталӑк улшӑнӑвӗсене шута илмен. Ҫил вӑйлӑ вӗрме пуҫланине кура шыв хумӗсем катер моторне ӗҫлеме чарнӑ. Ҫавна пула вӑл путма пуҫланӑ. Пирӗн патшалӑх инспекторӗсем, пӗчӗк кимӗсен инспекторӗсем тата ҫӑлавҫӑсем вӑхӑтрах ҫитрӗҫ инкек пулнӑ ҫӗре. Шыв ҫинчен хӑпартрӗҫ, ҫӑлчӗҫ ӗнтӗ 4 аслӑ ҫынна, 2 пӗчӗк ачана. Тата путма пуҫланӑ пӗчӗк кимӗне вӗренпе ҫыхса ҫыран хӗррине ҫитерчӗҫ. Ӑшӑ шыва кӗмелли кунсем малашне те пулӗҫ. Ҫавӑнпа та ҫӑлавҫӑсем асӑрхануллӑ пулмаллине аса илтерсех тӑраҫҫӗ. Пӗчӗк кимӗпе тислӗх пирки каланӑ ҫемӗн малалла ӗнтӗ кӗркуннехи кунсем ҫитеҫҫӗ. Ҫанталӑк пӗр пек тӑрмасть. Ирпе лӑпкӑ пулсассӑн кӑнтӑрла еннелле ҫил хӑпарать, хумсем, ҫумӑр ҫӑвать. Ҫавӑнпа та кам шыв ҫине тухать пӗчӗк кимӗсемпеле, пӗчӗк кимӗсен водителӗсен питӗ тимлӗ пулас пулать. Кӑҫал шкул пӗтерекен 37 хӗрпе каччӑ патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗсенче 100 балл пухма пултарнӑ. Шупашкар хулинчи Татьяна Капитоновӑпа Александр Таргашинов вара харӑсах икӗ предметпа та чи пысӑк палла тивӗҫнӗ. Ҫакӑн пек ҫитӗнӳ тума мӗн пулӑшнӑ-ха вӗсене? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫамрӑксемпе тӗл пулчӗ. Кӑҫалхи вӗренӳ ҫулӗ ытти чухнехи пек пулмарӗ. Икӗ уйӑха яхӑн ачасем дистанци мелӗпе вӗренчӗҫ. Апла пулсан та шкул пӗтерекенсене патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗсене ӑнӑҫлӑ тытса пысӑк паллӑ пухма пачах та чӑрмантарман ку. Килте профиль предмечӗсене вӗренме вӑхӑт ытларах та пулчӗ, палӑртать Шупашкарти 44-мӗш лицейран вӗренсе тухакан Татьяна Капитонова. Пултаруллӑ пике вырӑс чӗлхипе хими предмечӗсемпе ҫӗршер паллӑ пухнӑ. Ҫак ҫитӗнӗве тума ӑна лицейра тӑрӑшса вӗреннипе пӗрлех тӗрлӗ шайри олимпиадӑсенче хутшӑнни, пушӑ вӑхӑтра кӗнеке вулама тӑрӑшни пулӑшнӑ. Пуласлӑхра вара Татьяна хӑйӗн пурнӑҫне хими предмечӗпе ҫыхӑнтарасшӑн. Шупашкарти 61-мӗш шкултан вӗренсе тухакан Александр Таргашинов та химипе вырӑс чӗлхи предмечӗсемпе ҫӗршер паллӑ пухнӑ. Ӑнӑҫу вӑрттӑнлӑхӗ тӗллев лартса тӑрӑшса ӗҫленинче, палӑртать вӑл. Паллах, ҫак ҫитӗнӳре ӑста вӗрентекенсен тӳпи те пысӑк. Ку хула шайӗнче питӗ пысӑк результат. Ҫак вӗренекенсем олимпиадӑсенче те питӗ пысӑк ҫитӗнӳсем кӑтартнӑ. Эпир, вӗрентекенсем, ачасене малаллахи пурнӑҫра ӑнӑҫусем, ҫитӗнӳсем тума сӗнетпӗр. Тӑрӑшуллӑ та пултаруллӑ ҫамрӑк пурнӑҫ ҫулне палӑртнӑ ӗнтӗ. Александр Мускав патшалӑх университетне биологи факультетне вӗренме кӗресшӗн, ӑсчах пуласшӑн. Ачасене шкула кайма хатӗрлесси яланах тӑкаклӑ. Нумай ачаллӑ ҫемьесемшӗн тӗпренчӗкӗсене кирлӗ хатӗр-хӗтӗрпе, тумтирпе тивӗҫтерме уйрӑмах йывӑр. Кӑшӑллӑ вирус сарӑлнӑ вӑхӑтра нумай ачаллӑ ҫемьесенчи шкула каякан кашни вӗренекене 500 000 тенкӗ пама йышӑннӑ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫакӑн пирки калакан хушӑва утӑ уйӑхӗн 18-мӗшӗнче алӑ пуснӑ. Шупашкарта пурӑнакан Аверкинсен ҫемйинче 3 ача, 2 хӗрӗ шкула каяҫҫӗ. Эпир пынӑ кун вӗсем кукамӑшӗ патӗнчеччӗ. Коронавирус тапхӑрӗнче ҫемье пуҫлӑхӗ ӗҫсӗр тӑрса юлнӑ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ умӗн Чӑваш Енре пурӑнакан сахал тупӑшлисене хушма укҫа пани питех те вырӑнлӑ пулчӗ теҫҫӗ вӗсем. Ҫак укҫапа ӗнтӗ шкул валли хатӗрленетпӗр. Ачасен шкула каймалла. 2 хӗрача пирӗн шкула каяҫҫӗ. Пӗри 5-мӗш класа каять, тепри 1-мӗш класа. Хӗрсем ӗнтӗ ӳсрӗҫ, вӗсене кашнинче урӑх япаласем кирлӗ. Ҫавӑнпа ҫакӑ выплатӑна илнӗ пулсан питӗ пулӑшуллӑ пулатчӗ. Хушма укҫана коронавирус тапхӑрӗнче 3 ытларах ачаллӑ ҫемьесене параҫҫӗ. Шкулта вӗренекен кашни ача 500 000 тенкӗ тивӗҫӗ. Паян Чӑваш Енре 14 000 нумай ачаллӑ ҫемье, вӗсенчен 11 500-шӗ сахал тупӑшлӑ. Йышлӑ ҫемьесенче шкул ҫулӗнчи 26 500 ача ҫитӗнет. Укҫана ашшӗ-амӑшӗ, опекунсем, усрама илекенсем тата попечительсем илме пултараҫҫӗ. Ку тӗллевпе хыснаран 130 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Асӑннӑ тӳлеве илес тесен патшалӑх пулӑшӑвӗн сайтне кӗмелле. Чӑваш Республикин официаллӑ аккаунчӗ 4 социаллӑ сайтра ӗҫлет. Ҫак шутра ВКонтакте, Одноклассники, Инстаграм тата Фейсбук. Хыпарсене яланах ҫӗнетсех тӑраҫҫӗ, халӑхран килекен ыйтусене тишкерсе татса пама тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра ҫавнашкал аккаунтсем ӗҫ тӑвакан влаҫӑн тата вырӑнти тытӑмсен органӗсен те хута каймалла. Ҫакӑ тата ытти ыйтӑва Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнчех пӑхса тухрӗҫ. Республикӑри 4 учитель кӑҫал Земство учителӗ программӑна хутшӑнса 1 миллион тенкӗ илме пултарӗ. Яла ӗҫлеме каяс текенсене палӑртнӑ ӗнтӗ. Муркаш районне акӑлчан чӗлхине вӗрентме 2, Ҫӗмӗрле хулине физика тата ют чӗлхе вӗрентекенсем килӗҫ. Министрсен кабинечӗ программӑна мӗнле пурнӑҫлассине палӑртрӗ. Конкурсра ҫӗнтернӗ вӗрентекенсем авӑн уйӑхӗн 1-мӗшӗччен шкулпа тата вӗрентӳ министерствипе килӗшӳ тумалла. Пӗлӳ ҫуртӗнче 5 ҫул эрнере 18 сехетрен кая мар ӗҫлемелле. Раштав уйӑхӗн 1-мӗшӗччен вӗсене 1 миллион куҫарса парӗҫ. Нухрата мӗнле тӑкакламаллине вӗрентекен хӑех татса парать. Укҫа-тенкӗ ыйтӑвӗнче хӗрарӑмсем арҫынсенчен ытларах чухлаҫҫӗ. Ҫемьелисем тата ача-пӑчаллисем те банк ӗҫ-хӗлне хусахсенчен лайӑхрах пӗлеҫҫӗ. Ҫакна финанс министерстви йӗркеленӗ ыйтӑм ҫирӗплетет. Вӑл еплерех иртнипе Надежда Яковлева паллаштарать. Если у вас возникнут финансовые затруднения, что бы вы предпочли? Взять в долг в финансовом учреждении или у друзей, родственников? Я бы не взяла ни у кого в долг, я бы сама справилась. всех бывают трудности в жизни. Ҫакӑн йышши тӗпчев 4-мӗш ҫул иртет. Халӑхӑн пӗлӳ шайне пӗлес тӗллевпе 80 регионта пиншер ҫынпа тӗл пулма палӑртнӑ. Вӑл шутра ачасемпе те, ӗҫ ӳсӗмӗнчисемпе те, пенсионерсемпе те. Ҫак тӗпчев ӗҫне эпир Министерство финансовпа пӗрле ирттеретпӗр. Халӑхӑн укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ пӗлӳ шайне пӗлессишӗн. Ҫак ӗҫе эпир кашни ҫул ирттеретпӗр. Кӑҫалхи вӑл 4-мӗш ҫул. Анчах хальхи вӑхӑтра коронавирус пулнипе хӑшт улшӑнчӗ. Квартир тӑрӑх ҫӳренӗ чухне эпир ҫынсемпе тӗл пулса вӗсемпе маскӑпа калаҫатпӑр, антисептиксем усӑ куратпӑр. Кашни ҫын валли хӑйсене уйрӑм хут листи паратпӑр. Чӑваш Республикинче пурӑнакансен финанс енӗпе пӗлӳ шайӗ вӑтам. Анчах Раҫҫейри кӑтартусем пысӑках мар. Аслӑ ҫултисем укҫапа пӗлсе усӑ куратпӑр тесе ҫирӗплетеҫҫӗ пулсан, ыйтӑм кӑтартӑвӗсем ҫакна хирӗҫлеҫҫӗ. Ҫавна май вӗсен ултавҫӑсен серепине ҫакланас хӑрушлӑх пысӑк. Ыйтӑм шӑпах хӑш енӗпе пӗлӳ ҫителӗксӗррине пӗлме, ку енӗпе ытларах информаци сарма тата вӗрентӳ программисем пуҫарма пулӑшать. Чӑваш Республикинче пурӑнмалли укҫа-тенкӗн чи пӗчӗк виҫи ӳснӗ. Кӑҫалхи иккӗмӗш квартал пӗтӗмлетӗвӗсем тӑрӑх вӑл уйӑхра 9763 тенкӗпе танлашать. Ку малтанхинчен 478 тенкӗ ытларах. Пурӑнмалли укҫа-тенкӗ ӳсни таварсемпе пулӑшусен хакӗсем хӑпарнипе ҫыхӑннӑ. Апат-ҫимӗҫ илме халӗ 325 тенкӗ ытларах тӑкаклама тивет. Пӗр уйӑхра ӗҫме-ҫиме валли сахалтан та 4574 тенкӗ кирлӗ. Куллен кирлӗ ытти тавар хакӗ 58 тенкӗ ӳснӗ. Коммуналлӑ тӳлевсем 35 тенкӗ, ҫыхӑну, транспорт страхлав пулӑшӑвӗ 60 тенкӗ хӑпарнӑ. Пурӑнмалли укҫа-тенкӗн чи пӗчӗк виҫи социаллӑ ушкӑнсенче те уйрӑлса тӑрать. Тивӗҫлӗ канурӗсен вӑл 7939 тенкӗпе, ачасен 9851 тенкӗпе, ӗҫлеме пултаракансен вара 10361 тенкӗпе танлашать. Аса илтеретпӗр, пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫене Чӑвашстат палӑртакан инфляци кӑтартӑвӗсене тата пӗр ҫыннӑн уйӑхра пурӑнма тухакан мӗнпур тӑкакӗсене тӗпе хурса шутлаҫҫӗ. Халӗ вара пирӗн кӑларӑмра кӗске тӑхтав пулӗ, ун хыҫҫӑн каллех тӗл пулатпӑр. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ пулас текен кандидатсем хӑйсен программисемпе телевидени е радио урлӑ каласа пама пуҫлӗҫ. Республикӑри тӗп суйлав комиссийӗнче суйлава хутшӑнакансем тӳлевсӗр эфира тухассипе шӑпа ячӗҫ. Пур кандидатӑн та пӗр пек майсем пулмалла. Ҫакна тӗпе хурса пурин валли те пӗр пек вӑхӑт уйӑрмалла. Эфир вӑхӑчӗ телекуравҫӑсемпе радио итлекенсене меллӗ пулмалла. Ҫавна кура агитаци материалӗсем вырнаҫтармалли вӑхӑтӑн ытларах пайӗ каҫхине пулӗ. Саккун тӑрӑх патшалӑх телерадиоканалӗсен пурин те кандидатсен видео, аудио роликӗсем валли вӑхӑт уйӑрмалла тата тӗрлӗ ыйтӑва сӳтсе явмалли пӗрлехи тӗлпулусем йӗркелемелле. Эфир вӑхӑтне шӑпа ярса пайланӑ ҫӗре республикӑри 7 массӑллӑ информаци хатӗрӗ хутшӑнчӗ пулсан, вӗсенчен виҫҫӗшӗ пирӗн телерадиокомпанирен, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ, Чӑваш Ен наци радиовӗ, Тӑван радио. Кӑҫалхи суйлав ыттисенчен уйрӑлса тӑрать. Пуҫлӑх ламне туртас текен кандидатсем пурте халӑхпа ирӗклӗн тӗл пулма, никам та никама та ура хуманнине палӑртаҫҫӗ. Уйӑрса панӑ вӑхӑта та туллин усӑ курма шутлаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех кандидатсем суйлав умӗнхи тапхӑрта эфир вӑхӑтне тӳлевлӗ те усӑ курма пултараҫҫӗ. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ ҫурла уйӑхӗн 17-мӗшӗнчен пуҫласа авӑн уйӑхӗн 11-мӗшӗччен кашни кандидата вӑхӑт уйӑрса парать. Унта вӗсем хӑйсен материалӗсене вырнаҫтарма пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне пӗр лапамра тӗл пулса калаҫӑва та хутшӑнӗҫ. Ку ӗнтӗ пӗрлехи тӗлпулусем. Пӗри вӑл ҫурла уйӑхӗн 26-мӗшӗнче, тепри авӑн уйӑхӗн 9-мӗшӗнче пулӗ. Кӑҫалхи суйлавӑн хӑйне евӗрлӗхне те каласа хӑварас килет. Ытти чухне ҫак тапхӑрти пуҫлӑхсем ҫакнашкал пӗрлехи тӗлпулусене хутшӑнмастчӗҫ. Олег Николаев вара ҫак калаҫусене хаваспах килессе пӗлтерчӗ. Эппин, суйлав тапхӑрӗ кӑсӑклӑ та ҫивӗч те пулӗ. Аса илтерем, сасӑлав авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче иртет. Суйлав кампанийӗн тӗп тапхӑрӗ умӗн республикӑри тӗп суйлав комиссийӗ хушма йышӑнусем те турӗ. Вӗсем суйлавҫӑсене сыхлӑхпа хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӑхӑнса Чӑваш Ен пуласлӑхӗн ӗҫне хутшӑнма май парӗҫ. Юлия Адюкова корреспондент паллаштарать ҫӗнӗлӗхсемпе. Республика Пуҫлӑхне суйлас текенсем пӗрлехи сасӑлав кунӗнче ҫеҫ мар, ун умӗн маларах та авӑн уйӑхӗн 11-мӗшӗпе 12-мӗшӗнче хӑйсен шухӑшӗсене пӗлтерме пултарӗҫ. Сасӑлава ытти чухнехи пекех вырӑнти участокран тата ялсене тухса ҫӳрекен суйлав комиссийӗ урлӑ хутшӑнма май пур. Чирлекен е ытти сӑлтава пула тухса ҫӳрейменнисем вара килтенех Чӑваш Ен пуласлӑхӗшӗн сасӑ пама пултарӗҫ. Анчах ун пирки маларах суйлавҫӑн хӑйӗн е унӑн тӑванӗсен, ҫывӑх ҫыннисен вырӑнти комиссие пӗлтермелле, заявлени ҫырмалла. Утӑ уйӑхӗнче. Конституцие улшӑнусем кӗртессишӗн иртнӗ сасӑлавра урамра та суйлав комиссийӗсем ӗҫлерӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗн суйлавӗнче ҫак йӗркене пӑрахӑҫлама шутланӑ. Ку кӗркунне ҫанталӑк ҫумӑрлӑ е ҫиллӗ пулма пултарнипе ҫыхӑннӑ. Тепӗр ҫӗнӗлӗх – суйлавӑн пӗрлехи кунӗнче тӗрлӗ сӑлтава пула Мускав хулинче пулакан ҫынсем унтанах сасӑлама пултарӗҫ. Ҫӗршывӑн тӗп хулинче 30 цифра участокӗ ӗҫлӗ. Ҫак мелпе усӑ курас текенсен патшалӑх пулӑшӑвӗсен пӗрлехи порталӗ е вырӑнти суйлав комиссийӗ урлӑ маларах заявлени ҫырса пӗр-пӗр участока ҫирӗпленмелле. Йышӑннӑ хушма йӗркесем суйлава хутшӑнакансемшӗн меллӗ кӑна мар, хӑрушлӑх енчен те вырӑнлӑ пулӗҫ, теҫҫӗ тӗп суйлав комиссийӗнче. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн суйлавне уҫҫӑн та саккунпа килӗшӳллӗн ирттермелле. Ҫак ӗҫпе ҫыхӑннӑ ыйтусене паян республикӑри общество палатин пайташӗсем те сӳтсе яврӗҫ. Малтанах вӗсем иртнӗ сасӑлав тапхӑрӗнчи ӗҫсене пӗтӗмлетрӗҫ. Общественнӑй палатӑра эпир 33 ҫын. Эпир патшалӑх тытӑмӗпе ҫыхӑнман. Ҫавӑнпа та пирӗн тӗрӗс суйлава ирттересси. Иртнӗ суйлавра та 8 000 яхӑн ҫак ӗнтӗ аякран тӗрӗслесе тӑракан ҫынсем эпир хутшӑнтартӑмӑр. Вырӑсла каласан волонтер тетпӗр-ха ӗнтӗ. Хальхи суйлавра та эпир 8000 ямасӑн та ҫуррине ярсан эпир ҫак суйлава тӗрӗс, вырӑсла калатпӑр прозрачно, ҫавӑн пек ӗнтӗ и ҫавӑн пек тӗрӗс закона пӑхӑнса ирттерсе ярасса шанатпӑр. Суйлав тапхӑрӗнчи ӗҫсемпе ҫынсене тивӗҫлӗн те вӑхӑтлӑн пӗлтерсе тӑрас тӗллевпе республикӑра информаци центрне йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Малтанах вӑл халӑха республика Пуҫлӑхӗ пулас текен кандидатсемпе хатӗрленӳ тапхӑрӗпе паллаштарӗ. Суйлав кунӗсенче вара ҫак ӗҫ мӗнлерех иртнине кӑтартса пырӗ. Эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Инесса Потапова, Юрий Марков. Чӑваш Енре шахматла вылясси анлӑ сарӑлнӑ. 20 ытла тренер 15 000 ытла ачана шах тата мат лартма вӗрентет. Спортӑн ҫак енӗ ҫывӑх вӑхӑтра Чӑваш Енре тата та вӑйлӑрах аталанмалла. Чӑваш Енре шахматпа ҫулсерен сахалтан та 5 тупӑшу йӗркелеҫҫӗ. Ҫак вӑйӑ пин ытла спортсмена пӗрлештерет. 2017 ҫултанпа республикӑра шкулсенче шахмат проект пурнӑҫланать. Хальлӗхе ӑс-хакӑл вӑййине 67 пӗлӳ ҫуртӗнче вӗрентеҫҫӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев тӗнче чемпионне Сергей Карякин шахматиста республикӑна килнӗ ятпа саламласа Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче шахмат шкулӗ уҫма шухӑшланине ырларӗ. ФИДЕ тӗнче кубокне тивӗҫнӗ шахматист Чӑваш Ене ахальтен суйласа илменнине палӑртрӗ. Нумаях пулмасть Сочире шахматла вылякансен ача-пӑча первенстви иртнӗ. Унта Чӑваш Ен команди пӗрремӗш вырӑна тухнӑ. Тӗнче историйӗнчи чи ҫамрӑк гроссмейстер Чӑвашра шахмат вӑййи хисепре пулнӑшӑн савӑннине пытармасть. Вӑл шахмат шкулне республикӑра хаваспах уҫнине, май килнӗ таран республикӑна килессине, кирек хӑш вӑхӑтра та онлайн мелпе ҫыхӑнса ӗҫ-пуҫа йӗркелесе пырассине тата сӗнӳсем парассине каларӗ. Ӗҫлӗ тӗлпулу хыҫҫӑнах Сергей Карякин темиҫе парти вылярӗ. Ҫавра сӗтелте пуҫлӑхсем шахмат вӑййине республикӑра тата та аталантарасси пирки калаҫрӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юрий Марков. Кӑҫал Чӑваш Республикин тӗп хули 551 ҫул тултарать. Уяв ҫак канмалли кунсенче иртет. Чӑн та, унӑн пысӑк пайӗ онлайн-меслетпе интернет уҫлӑхӗнче пулӗ. Хӑш-пӗр паллӑ самантсем вара пурпӗрех куҫа-куҫӑн иртеҫҫӗ. Уяв умӗн Шупашкара аталантарас тӗлӗшпе пӗлтерӗшлӗ ӗҫ тунӑ ҫынсене хисеплӗ ят парса чысласси ырӑ йӑлана кӗчӗ. Кӑҫал ҫак сумлӑ ята Наталья Партасова тивӗҫнӗ. Шупашкар хулин хисеплӗ гражданинӗн ята пуҫласа 1983 ҫулта Андриян Николаев летчик-космонавта панӑ. Ку таранччен вара ҫак чыса 37 тивӗҫнӗ. Кӑҫал Шупашкар хулин хисеплӗ ҫынни ят пама 11 кандидата сӗннӗ. Ҫӗнтерӳҫе палӑртма интернет уҫлӑхӗнче сасӑлав йӗркеленӗ. Халӑх шухӑшне тата хула депутачӗсен сӗнӗвне шута илсе ҫак ята Элара пӗрлешӗвӗн пуҫлӑхӗн ҫумне Наталья Партасовӑна пама йышӑннӑ. Наталья Юрьевнӑна Чӑваш Енре ҫеҫ мар, ҫӗршывра та лайӑх енчен кӑна пӗлеҫҫӗ. Вӑл тӗрлӗ ҫулсенче хула администрацийӗнче, Чӑваш Ен правительствинче вӑй хунӑ. 5 ҫул ытла Шупашкар хулин пуҫлӑхӗн пӗрремӗш ҫумӗ пулнӑ. Кирек ӑҫта ӗҫлесен те пултаруллӑ хӗрарӑм Шупашкар хулин ырлӑхӗшӗн тӑрӑшнине палӑртрӗҫ депутатсен пухӑвӗн ларӑвӗнче. Наталья Юрьевна эп тахҫанах пӗлетӗп. Наталья Юрьевна питӗ тивӗҫлӗ ҫын. Шупашкар хулинче нумай ӗҫленӗ. Шупашкар хулинче халь те вӑл общественный советра Шупашкар хулинче питӗ хастар ӗҫлет. Хулашӑн ӗнтӗ питӗ кирлӗ. Ҫакӑн пек ҫынсем хулана ӗнтӗ татах та аталантарма пулӑшаҫҫӗ. Наталья Партасовӑна наградӑпа чысланӑ май республика ертӳҫи Олег Николаев Шупашкар ҫыннисемпе вӗсен тивӗҫлӗ ӗҫӗсемпе мухтаннине палӑртрӗ. Вӑл ҫав. Ҫавӑн пекех хула пурнӑҫне лайӑхлатас, ӑна аталантарас ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳ тунисене Шупашкар хули умӗнчи тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн тата Чӑваш автономи облаҫӗ 100 ҫул тултарнине халалланӑ медальсемпе чысларӗ. Шупашкарта пирӗн халӑхӑмӑрӑн апат-ҫимӗҫне чысласа ирттерекен «Тарават Чӑваш Ен» фестиваль малалла пырать. Ӑна Чӑваш автономи облаҫӗ йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ. Пӗрремӗш тапхӑрта конкурса хутшӑнакансем ӑсталӑх лаҫҫисенче хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Шӑрттан, шӳрпе, уйран, хуплу, хуран кукли – мӗн тӗрлӗ кӑна апат ҫук пирӗн халӑхӑн. Чи пахи – асатте-асаннесем вӗсене ӗмӗрсем иртнӗҫемӗн аталантарса, упраса хӑварса хальхи вӑхӑта илсе ҫитерме пултарни. Халӑхӑн пуян та техӗмлӗ апат-ҫимӗҫне «Тарават Чӑваш Ен» фестивале хутшӑнакан кашни ушкӑн хӑйне евӗрлӗ тутлӑ та куҫа илӗртмелле хатӗрлеме тӑрӑшать. Акӑ Ҫӗнӗ Шупашкарти пӗр кафе ӗҫченӗсем хуран кукӑлӗ пӗҫерчӗҫ. Самана улшӑннӑ май апатлану культури те, йӑли-йӗрки те урӑхланать. Ӗлӗк хуран куклине чӑнах та хуранта хатӗрленӗ пулсан, хальхи ӑстасем ӑна кастрюльтех пӗҫерчӗҫ. Паян эпир пӗҫертӗмӗр хуран кукли. Хуран кукли ӑшне эпир щука пулӑне хутӑмӑр, ҫӗрулмине хутӑмӑр. Питӗ тутлӑ пулнӑ. Хуран кукли эп астуса юлнӑ асаннерен. Ӑстасем апата мӗнле хатӗрлесе ӑна еплерех илемлетнине тӳресем хаклаҫҫӗ. Куракансем те пулса иртнине онлайн мелпе сӑнама пултараҫҫӗ. Тарават Чӑваш Ен фестивалӗн иккӗмӗш тапхӑрӗпе пӗтӗмлетӳ пайӗ ҫурла уйӑхӗн 15-мӗшӗнче иртӗ. Ӑна «Гостеприимная Чувашия кухня» пӑнчӑ РФ сайтра тата пирӗн эфирта 16 сехет ҫурӑра курма пулӗ. Чӑваш Ен пӗр ӗмӗр тултарнине, Шупашкарӑн ҫуралнӑ кунне тата чӑваш поэзийӗн классикӗ Константин Иванов ҫуралнӑранпа 130 ҫул ҫитнине халалласа Раҫҫей халӑхӗсен поэзийӗн «Атӑл асамачӗ» фестивалӗ пырать. Паянхи лару-тӑрӑва шута илсе кӑҫалхипе виҫҫӗмӗш хут пулакан уява онлайн мелпе йӗркеленӗ. Фестивале хатӗрлекенсем наци вулавӑшӗпе пирӗн телеканал. Ҫыравҫӑсем, культура ӗҫченӗсем халӑх туслӑхне ҫирӗплетес ӗҫре яланах малта пулнӑ. Сӑвӑ-калав хайлакансем вулаканпа халӗ те тачӑ ҫыхӑну тытаҫҫӗ. Ҫынсене тӗрлӗ майпа паллаштараҫҫӗ вӗсем хӑйсен пултарулӑхӗпе. Хаҫат-журнал кӗнекере пичетленсе те, халӑхпа куҫа-куҫӑн тӗл пулса та, интернет уҫлӑхӗнче те. Атӑл асамачӗ поэзи фестивальне хутшӑнакан поэтсем кӑҫал наци телекуравӗнче йышлӑн пулчӗҫ. Пирӗн эфирта ҫитес кунсенче те Раҫҫейри тата чикӗ леш енчи вуншар халӑхӑн сӑвӑҫисем хӑйсен хайлавӗсене янраттарӗҫ. Чӑвашла та, вырӑсла та, хӑйсен тӑван чӗлхипе те. Хакаси, Ханты-Мансийск округӗнчен, Якутирен, Чечен Республикинчен, Кабардино-Балкаринчен, Удмурти, Мари Эл, Коми, Тутар, Пушкӑрт республикисенчен те поэтсем хутшӑнӗҫ. Унсӑр пуҫне кӑҫал ӑсталӑх лаҫҫисем те ӗҫлеҫҫӗ. Сӑмахран, палиндромсем пирки паллӑ поэт, тележурналист Марина Карягина ирттерӗ мастер-класс. Анаграммӑсем, сыпӑклӑ анаграммӑсем пирки тепӗр пирӗн паллӑ поэт-переводчик Дмитрий Воробьев ирттерме хатӗр. Унсӑр пуҫне тепӗр интереслӗ пулӑм Инна Бритвина, вӑл педагог, художник, культуролог, хӑйӗн проектне кӑтартӗ. Фестивалӗн пӗрремӗш кунӗнче наци вулавӑшӗнче ҫавра сӗтел пулчӗ. Чӑваш Енри паллӑ ҫыравҫӑсем ытти халӑх поэчӗсемпе пӗрле тунӑ ӗҫсем пирки калаҫрӗҫ. Раҫҫей халӑхӗсен литературинчи поэзи вырӑнне, поэтикӑлла шухӑшлав тата чӗлхе хӑйевӗрлӗхне, сӑнарсен уйрӑмлӑхӗсене сӳтсе яврӗҫ. Атӑл асамачӗ фестивальте, паллах, поэзи кӑшӑлне чи пысӑк вырӑн уйӑрнӑ. Кӑҫал ӑна Пӗрле ятпа йӗркеленӗ. Сӑвӑ ярӑмӗ те наци телекуравӗн эфирӗнче пулӗ тунтикун каҫхи 7:30-ра. Ҫамрӑк ӑстасем пур ҫӗрте те кирлӗ, театрсенче те. Ҫак эрнере Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрне ҫамрӑк артистсем килчӗҫ. Пиллӗкӗн вӗсем пурте Чӑваш патшалӑх культурӑпа ӳнер институтне пӗтернӗ. Пӗрремӗш хут аслӑ сцена ҫине тухакансемпе театрӑн илемлӗх ертӳҫи Валерий Яковлев паллаштарчӗ. Кашни ҫыншӑнах пӗрремӗш утӑмсем туни сцена ҫине тухса ӗҫлеме пуҫлани вӑл паллӑ кун, ӗмӗрлӗхе асра юлмалли. Ҫавӑнпа та вӑл никамшӑн та ҫӑмӑл мар пӗрремӗш утӑмсем. Ҫавӑнпа пӗрне-пӗри пулӑшсан ҫеҫ малалла халӑха тивӗҫлӗ пулма пултарать ҫын. Театр ҫынни, искусство ҫынни, театр ҫынни ҫеҫ те мар. Аслисем ҫамрӑк ӗҫтешӗсене ҫирӗп сывлӑх сунчӗҫ, унсӑрӑн сцена ҫинче ӗҫлеме май ҫук. Ӑнӑҫу та кирлӗ артиста. Ывӑнмасӑр куракана хисеплесе, юратса тӑрӑшма пиллерӗҫ пирвайхи утӑм тӑвакансене. Малашне пултарулӑхӗпе те тӗлӗнтерӗҫ-ха вӗсем, хисеплӗ ятсем те илӗҫ. Паянлӑха вара акӑ вӗсем. Чӑваш театрне ҫӗнӗ сӑнсемпе сӑнарсемпе пуянлатас ӗмӗтлӗ ҫамрӑксем. Шупашкар районӗн хӗрӗ Елена Васильева, тӗп хула пики Кристина Иванова, Элӗк каччи Александр Игнатьев, Сӗнтӗрвӑрри чиперукӗ Ольга Ильина тата Канаш йӗкӗчӗ Григорий Петров. Тӑван енӗн ҫутҫанталӑк илемӗ, халӑхсен пӗрлӗхӗпе туслӑхӗ. Шӑпах ҫак шухӑш тӗп вырӑн йышӑнать те Валериан Киргизин ӳнерҫӗн пултарулӑхӗнче. Ҫак кунсенче Шупашкарти Туслӑх ҫуртӗнче унӑн ӗҫӗсен куравӗ уҫӑлчӗ. Аслӑ Пӑлхар ҫӗрӗ ҫинчен илсе килнӗ курава сире хисеп туса кӗтетпӗр. Валериан Киргизин Тутарстан Республикинче ҫуралса ӳснӗ чӑваш. Вӑл мӗн пӗчӗкрен икӗ халӑх культурине, йӑли-йӗркине туйса вӗсене тӗпе хурса ҫитӗннӗ. Хӑйӗн ӗҫӗсенче те туслӑхпа килӗшӳре пурӑнакан нацисене кӑтартса парать. Курава та вӑл Чӑваш Енпе Тутарстан Республикин ҫавра ҫулӗсене халалласа йӗркеленӗ. Пӗр картина тепринчен лайӑх, пӗринчен пӗри илемлӗ. Эсир мӗнле ҫырма пултарнӑ чӑваш ачи чӑваш ялӗнче унта пурӑнакан ҫын ҫавӑн пек картинӑсем. Ун пек картинӑсене эпӗ тӗнчере курман, ниҫта та ал ытла ҫӗршыва тухса ҫӳренӗ, но анчах та кун пек картинӑсене только кунта куратӑп. Валериан Киргизин мӗн ачаран ӳкерме юратнӑ. Ҫавӑнпах вӑл килте выртакан ҫурӑк хутсене, хаҫат хӗрӗсене те тӗрлӗ сӑнарсемпе илемлетнӗ. Ҫитӗнсен хӑйӗн пултарулӑхне малалла аталантарас тӗллевпе Шупашкарти педагогика институтне вӗренме кӗнӗ. Курава ӳнерҫӗн ҫӗре яхӑн ӗҫӗ кӗнӗ. Тӗпре – тӑван ен пейзажӗсем, ырӑпа усал кӗрешнине кӑтартакан натюрмортсем. Пурнӑҫра йӗр хӑварнӑ ҫынсене халалласа, тав туса художник портретсем ҫырать. Операци турӗ ман онкологи. Ну, обнаружить турӗҫ. Вот акухирург мана спасать турӗ. Вӑл турӗ операци. Кажется, у них приятная улыбка. Так, да? И этот, а я куда храп. Мне говорят, ну когда по храму улыбки, сразу сестры, значит, человек. И правильно, мама говорит, операция вам жив будет. Валериан Киргизин ҫамрӑк ӳнерҫӗсене хӑйӗн ырӑ канаш сӗнӗвӗсемпе пулӑшать. Вӗсене тӑван ҫӗре юратма, ҫутҫанталӑк асамлӑхне курма вӗрентет. Унӑн ӗҫӗсем паян ҫӗршывӑн тӗрлӗ музейӗнче упранаҫҫӗ. Ҫӗршыври кино ӗҫне укҫа-тенкӗ енчен хавхалантаракан федераци фончӗ ҫак кунсенче хӑш кинозалсене ҫӗнетессине палӑртрӗ. Тӳресем конкурса хутшӑннӑ проектсенчен 61-шне суйласа илнӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсен йышӗнче Чӑваш Енри икӗ муниципалитет та кӗнӗ. Ку конкурса Раҫҫейри кино фончӗ 2015-мӗш ҫултанпа ирттерет. Ҫак таранччен фонд ҫӗршыври 1015 кинозала ҫӗнетме майсем туса панӑ пулсан вӗсенчен 17-шӗ пирӗн республикӑра. Кӑҫалхи конкурс пӗтӗмлетӗвӗсемпе тата 60 ытла вырӑнта ҫӗнӗ кинозал пулмалла. Вӑл шутра Чӑваш Енре те, Канаш хулипе Пӑрачкав салинче тата таврара пурӑнакансем кӗҫех илемлӗ фильмсем курса киленме пултарӗҫ. Кинозалсене ҫӳресе наци телекуравӗ пирки те манса каймастӑр пуль тетпӗр. Ҫак кунсенче вара пирӗн эфирта ҫӗнӗ кӑларӑмсем татах та ытларах пулӗҫ. Вӗсенчен чылайӑшне эпир тӗп хуламӑрӑн Шурӑ Шупашкарӑн ҫуралнӑ кунне халаллатпӑр. Эрне кӑларӑмри ҫитес тӗлпулу вара тепӗр 7 кунтан пулӗ. Унччен сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.